midnight po gayon tabi. Midnight, okay. Oo, matanga na ang banggi, nangyari ni. Kaya pagkaaga, nahiling ka mga tao, nai-report tulo sa kuya. So immediately, nag-report ako kay Ma'am Ladi, kay Engineer Ladi, sa City Disaster Office kang Gaspi. And nag-ayod naman sa tuungon yan in task force. Ayun. Sa panginod ni Mr. Andy Marbella. And ano yun naman tabi sa mga personnel kang City Disaster para iyo. Saan tabi, kapalig sa location ka ang tabi? Hindi ba kang road going to Sawangan? Okay. Legazpi Boulevard. Oo. Aranini sa may Bureau of Fire. Okay. A few meters away sa Bureau of Fire. Iso kapuntukan hill ini Sleeping Lion Hill, na facing Dapdap. Ayan, Sa dumambaga sa ibong facing Victory ito, facing Embarcadero. Ini facing Dapdap tabi ini. Opo. Iyo, along the road mismo, sa gilid mismo kang. Hindi baga paano so inopen na new road, pasakat tigdis I see. Nagluwag sa pundasyon EVP kanlute kandaga. Nahiro baga tabulod ba ini. Tinakyasan pigtakrasan sa bulod. Nag-open baga ki kang bulod. Iyo man. Pag-open kang bulod, nabrihan ini yung bagong tinampo going to Sawangan Park. Natural. So dating stability kang bulod, medyo gayod na apektara naman. Kaya pag sunod-sunod na oran, nagkapirang aldaw na baga, simana na, nag-cave in nagbigay na ini yung. So, makatakot pala kasi kasi magpinsar na for so long a time, dahil kaming experience na nagkakaigang landslide dito sa Kapuntukan Hill. Sa paghuda, may matagas ini. Gapo bagaan, mga apad. Correct. Pero medyo mananggad pala siya, kung may hiling mo, ining presente niyang kamugtakan, ining nagtiris o ining nag-landslide. Opo. May mga gapo, may mga dugi. Kung sabihin, bako man siya solid. Iyo. So, talagang gayon, vulnerable. So, may danger kasi nagagad na akong tabang sa City Disaster muna sa task force. And sa task force man, nag-coordinate na sa City Engineering. And siguro, maano kita sa MGB, sa sa DNR para matabangan kami na magkaigwang kompletong evaluation kay niyong bulod. Dapat may mga, sa inutan tabi kay ni Bibi Henry, may mga harong-harong naman. Ikaw ng mga private residential houses na nagpakabakal, na bako man mga taga-digdi sa mo, nagka-interest na mag-start sa Dapdap. Opo. May mga kurukortaman, nagtrug do ka mga harong ninda. Sa gilid mismo kang ulod. So parang may imagine mo siya, slowly, gari na baga siya, so nga, Tagaytay or Baguio, na mga nasa reach, nasa Ampat, may mga harong-harong na. So, talagang kay puhanan na ma-evaluate i-marahay, ma-assess ang sitwasyon. Yan siguro mag-ibuhan preventive measures, sabi ni. Madali na tabi. Na-assist ni na tabi. So, medyo na-ocupar miso kabangang lane kantinam po. Ganyan po, i-ano ta po ini, igigilid na ining barisada ta medyo baga po pataas ini. Iyo. Baka may maaksidente. Sana wala naman ta medyo madiklom po ining portion na ini. Iyo man ang So, pag nahali po nindo may nailing ka mo na gari possible danger diyan. Ta siyempre baka magrasa girarayan. Siyempre po tabi pag nagduro-diretso ining oran. Talaga pong maano ini. Kaya nga ni po tabi pinanghali tango na sa toyang mga kasarabay sa miyembro ng task force na sa mga sangalang ang alion, sa mga nakakaulang lang sa tinampo. Sa data pagmitiran nun ining mga nakatanumpata, saro pa po ining mapakusog digdi sa daga. Opo. Salamat na maray sa pagresponde ha. Mabuhay ka mo dyan tabi sa task force mo tabi, amigong Andy. Yes, tabi.